Tabiat lôn, nyang keujeuet tabiat nyoe beurubah jih. Na ureuëng peugah, "Awwalu kutubian," kiban biasa meunan mangat hana pat ubah. Kon. Lôn nyoe dilahirkan di dayah Kuta Krueng. Lahé i Jeunieb, geupeusa dua ngon tanoh i Kuta Krueng. Man sigohlom trok u Jeunieb, sigohlom trok u Kuta Krueng hana geupeusa-peusa dua droe Nabi, na lam paya. Nyan tanoh nyang lôn gilho sigohlom trok u Jeunieb, berarti itu adalah rimba yang tak pernah ada tuannya. Kalau seandainya ureuëng syiek lôn hana neujak peugilho tanoh, hana neujak lhong lôn, neujak peutreun lôn u dayah Kuta Krueng, mungkin secara adat tabiat lôn, nyang keujeuet tabiat nyoe beurubah jih. Na ureuëng peugah, "Awwalu kutubian," kiban biasa meunan mangat hana pat ubah. Kon. Tabiat itu akan berubah. Kalau seandainya tabiat tak bisa dirubah, tak perlulah Imam Al-Ghazali menulis dengan tinta emasnya di dalam kitabnya yang mulia, kalau seandainya tabiat tak bisa diubah, maka tak perlulah Allah menurunkan Al-Quran. Nyan singkat. Hana peureulée geujak jok rasul dengan berganti-gantian, bermacam daerah, bermacam suku Allah Taala neukirém ureuëng mé peurintah. Untuk apa? Untuk menggantikan kebiasaan yang salah.